Inunngorpunga Inginniarfimmi juulip 18-ianni 1935-imi. Angajoqqaaralugit Sakarias Hansen ajoqi taavalu nulia Aani Hansen Aasiammiu. Inginniarfimmi tassa qaatuppunga arfineq-marlunni ukioqalernissara tikillugu Inginniarfimmiippugut. Taamanikkut qatanngutigiit ataatsimut katilluta Inginniarfimmiinnitsinni arfineq-pingasunngorsimagaluarpugut. Tassa angajullersarput Kitsissuarsuni inuusimavoq, ataataga ajoqinngoqqaarami Kitsissuarsummiugami Kitsissuarsunut peqqaarsimagami. Taavalu tullia Tununngasumi inuusimavoq. Taava sinneri arfinillit uagut Inginniarfimmi tamatta inunngorsimavugut. Uanga nukarliit pingajoraannga. Angajugukka marluk taqqavani anaanartik iluaqatigaat Inginniarfimmi tamarmik toqusimagami meeraallutik takunngilakka uanga siulerigakkit. Aamma angajora ataaseq maani tipeeqarluni napparsimmavimmi toqunikuuvoq uagut Tununngasumut nooreersugut. Inginniarfimmi arfineq-marlunni ukioqalernissara tikillugu Inginniarfimmiippugut. Kisianni suli Inginniarfimmiilluta anaanaaruppugut. Taavalu tassa nukarlersarput taamanikkut anaanaa toqusimavoq panini minutsillugu. Tipeeqartuugami anaanarput ilaat, aamma ukiorparujussuillu tassa assisarluni pigami naggataatigut tassa sapilerluni taanna naalungiarsunnguaq minutsillugu toqusimavoq. Ataatannut oqimaatsorujuugunarpoq taamatut inuuneq. Allamillu isumalluuteqarani ilaquttatsinnillu taqqavaniittoqarani ullullu tamaasa sulilluni ataataga sapaammiit sapaammut tassa ullormut ukiumiit ukiumut. Taamanikkut atorfillit taamani tassa sulisaramik. Spreerpeqanngillat feriartinneqassanatillu. Taava tassa kisianni ukioq qaangiummat arnassartaarpugut ataataga nuliaqqimmat nuanneqaat taanna tassa unnersiutissarsuaraarput taanna. Taava arnassartaaratta ukiut tamanna aasarmat Tununngasumut nuuppugut. Tununngasumiittalu ukiut sisamat. Nuanneq Tununngasumiikkatta. Tassa ataarnut pavaniikkami ilaa Tununngasoq nunaqarfik akunnaattoq. Aasakkanut allanullu piniakkanut akunnaattorujuugami. Nunaqqatigut aamma nuannernermik. Ataatsimut ammassiartartut aamma nuannersumerujorujussuarmik Tununngasumiinnikuuvugut. Kisianni taamanikkut aasakkeriveqanngitsoq Tununngasoq. Taava aasakkut illut kisinngorutaratta uagut ilaa illut tamarmik aallartaramik tappavunga Nassuttuumut pulasunut pisarpagut ilaa umiat pingasuullutik tassa aallassapput. Tappavunga aasarsuaq tamaat peqassanngillat iualit naajartulernerani aallaruni taava aatsaat septembarip aappaani pingajuannilu tikittarami. Taava aasaq tamaat tassa qimmillu uagullu kisimiittarpugut. Nunaqqatigisaraluarpagut Kunorujukkunni pisakkagut. Taakkua saarullinniartaramik nuttaqattaarlutik, tupertaqattaarlutik sumut tamaanga saarullinniartaramik uagut tassa illorput najuinnartaratsigu taava saarullinniartarluta Inginniarfimmut tunisiartortarluta ipulluta umiaasamik. Umiaasarsuarput aterippallaanngikkaluarpoq Kussummi ateqarami. Ataatama pisiarisimagamiuk arlaattungaani Tununngasormiuugunartunik umiaasappilerujussuaq angisooq. Tassa aasarsuaq tamaat taamaattarpoq qimmerpassuit inoqatigisarpagut tassami. Soorlu uagut nammineq pigutassiit sungiusimangaaratsigit kisitta imertaraluarutta isumagineqassanngillat qimmit taakkua taama pisuttaanngitsut tamarmik pisuttut ilaa. Nerisatarisaratsigit aasarsuaq tamaat perlukkunik saarullutik perlukkunik ilaa tunniorarlugit nerisatarisaratsigit sungiuttaramisigut immisuullu tassa pisarpaatigut. Nuannersupilerujussuuvoq. Taava tassa septembarip soorlu oqareertunga aappaani pingajuannilu tikittarput. Taakkua tappavaniissimasut pilissuullutik nuannersunik meeraallugit nuanneqisumik. Eqqaamasarpara ataataga ilimasulertarami tassa aallartikkaangat ila ilimasulertarput. Taamaattumik torsuarsuit erserput tassa umiat taakkua ila ingiaqatigiillutik. Taava iluatsungaaniikkami iffeqeertaani pisakkagut tassa ikerasaqqutileerlugit seqqortaartarami taakku umiat ila. Tassa paasisarpaa ataatakkut tamarmik peqqillugit tikilerlutik. Taava ataatama akiortarpaa aamma timmiarsiummi paasisinniartugut aamma uagut peqqittugut. Tulakkiagami tassa nuanneq aajuku nerisassinnaammamik sutorumagaanni tuttut panertut, eqaluit panertut, pujuukkat. Aammalu ila asiuttaqarneq ajorami taamanikkut qimerluinnut allaat panertisertarsimagamikkit tassa sermersuaq tamakku nerisarisarpagut. Uku ilaqutariinnginnaagami tunngasunngornermi nuannequtigilluinnartaramikku illumut iseraanni ila oqanngikkaluaraanniluunniit kalaaliminermi illigisaqaraanni tassa nerinnartariaqartarami ila ameeraalluni tassa neriummartusoortarnerup nalaani nuannequtigilluinnartarami taakkua. Tassa tamarmik taamaappoq uparuarneqarneq ajorpugut ila. Kisianni timimissiaq kisitta appannguarluni pisinnaanngilarput taanna qallunnissaqartigaani pisassaanngimmat ila. Aatsaat pisiniarfalliaqqaarluni taanna pisiassaammat tassa qallunaaminermut taamaaliortuarneq ajorpoq. Kisianni aajuku kalaaliminersuit ila panertut. Allat neqi assigiinngitsut aasakka inga illigigutsigit oqaratagut nerisassaagut tassa uparuarneqarneq ajorpugut. Tassa ilaqqissaamittut isigaatigut nuannersorujorujussuupput nunaqqatigalugit. Taava tununngassummereeratta Alatsiimmut nuuppugut. Tassa Arnassama nunaqarfianut tassunga. Tassa Alatsiivi taamani inukkarujussuugami 130 eqqaani inoqarunarpoq taamanikkut nuukkatta inupparparpassuit 50 60-ikkunni inulimmi inuulluni inupparujuugami. Aasagaqarfissuaq aasami aammamilumi ukiumi nuannerpoq puisersuillu ilaama taamanikkut angusartorsuugami ukiakkut nuannersuinnavittarpoq Alatsiimmiikkatta. Alatsiimmi tassa 1949-mi uanga qeqarama imaat ukiaq tamanna Manermiuni ukiuvunga, tassa ukiut sisamat tulliit Manermiuni ukiisaqattaartarsimavunga nuanneqisumik. Aamma inoqarallaarama Manermiuni nuannersuugami. Aasami angallatit aqqusivissuaq tassa. Taava 16 ukioqarlunga umiartorneq misileqqaarpara tamaani. Tassaani efterskolimut ilinniartunngortussaagaluartunga taamanikkut Alatsiimmut angerlarnikuuvunga, ataatama allaffiginikuugamiga ilinniartussatut akuerineqarsimasunga. Ukioq siulleq Manermiut misilitsikkatta peqara Ivarti, tassami peqaanni taasarakku qaqatigisimanngikkaluarlugu. Raameri Ivartiugaluanngortoq aamma massakkut. Taanna tigusaagami uanga aappaani tassa ukiut marluk qaangiummata aatsaat uanga tigusaagaluarpunga taamanikkut. Tassamiuna ilinniartunngoriartorlunga tamaannaraluartunga ila Qeqqamut ilaallunga juuli naajartulersoq. Septembarimi aatsaat atualertussaagaluarpugut taamanikkut. Tassa aqqutaani umiartortunngorpunga. Tassamiuna paartaataaginnaraluartunga napparsimagami kiffaataappaa taanna taarserlugu ila. Immaqa naalagaata sulinera nuannarisimariarami nukiit kisimik atorallarmata ila. Tassa assaannatsinni, assagut imaattoq amoorutaagami, tassami. Suna tamaat assaannatsinni suliarigatsigu taava. Tamaat pigatta tassa nunamut ikkaanngilanga umiartortulluarnermi ila. Ilakka ikaakkakka taamaallaat kisaratta ullaakkut aqusersualaannguaq aassuakka tassa. Nuanneq. Taava pilerisartaleramiuk taassuma naalakkatta immaqa suliinnaqqullunga ila. Taava ussernartorsiulerama uffalumi ila ataasakku aamma kalerreqqaartussaagaluarlunga. Kalerrinngivillunga tassa atuariartunngitsoorama ila. Ajoraluartumik peqqissilaarpunga massakkumut allaat. Tassa ilikkagaqarfissatsiarsuaq allat oqaatsini allatut annaavara taamaalillunga naalanngitsuugama. Taavalu sioralerlunga tassa ataatakkut oqarput nalunaarfiginissaanut. Telegrammersinnaagaluarpunga taamani piumagumma. Aarami tassa taamaalluni september ingerlalaalersaarulliisartut Alatsiimmut pigatta ajorpoq taamanikkut. Tassalu paasisaallunga ila. Ataatamut oqarfigaara naalanngikkavit illit namminiilinnut inuutissuutit. Taamanili uannut inuutippunga toqunngilanga. Utoqqaliartuaat nuannersiartuaaginnarunarpoq. Kisianni ukiut siulliit uanga naatsorsuinerliorujussuarsimavunga taamanikkut isumaqarama ila ukiut kaajallattuugama sulisartut tamakkua oqaluttuunneqannginnama, oqaluttuunneqarsimagaluaruma efterskolikkut pisimassagaluarpunga. Oqaluttuunneqannginnama tassa allatut ajornartumik tassa angajoqarallartillunga niviartorutsimik annattarpunga. Tassa taamani ingerlarusaartoq tamaanga nuummata tassa aamma nooqatigaakka tamaanga. Angajukkut, angajugaluara taanna matnakkut toqoreertoq. Nooqatigaakka ukiukkut nuuppugut, januaarimiunnguatsiaq qimussimik tamaanga nuuppugut. Pisorujuit taamanikkut, sivisoorujussuarmik ingerlaarpugut qimussiartariulluta. Immaqa ingerlarusaarpugut unnuttut aatsaat tikilluta, pikkunalaartorujuuvoq. Tassa 52-imi taamanikkut tassa immaqa Aasiaat takoqqaarakkit umiartornertut misilillugu ilaa tassa. Taamanikkullu Aasiaat Manerminik uku isernerit eqqarsaatinngikkaanni tassa. Tamaani avannaaniittuaannarpunga ataatakkut taqqavaniippoq. Akunnaamut pimmata ataatakkut aatsaat Akunnaamitsiarpunga uunga nuliannut uinikkusunnermi nuliara ila tigusarisooramiga. Taamaappallaanngikkaluarpoq. Tassaana 58-iminngaanniit 64-imut Akunnaamiippunga. Taava 64-imi umiarsuara tikikkami immaqa inuttaa feriarniartut sunaaffa bedstemandiat. Naalagaat nalunngilaanga umiartortuunikuusunga ilaa aamma naalagaallattiareernikuuara. Taava aperanga taarsiarsinnaannginneriga sapaatip akunnera. Taamani tassa sapaatip akunnera ullumikkut tassa Aasianniinnginnereernikuuvugut sapaatip akunneraninngaanniit ukiorpassuit qaangiupput massakkut. 64-iminngaanniit tassa iluatigilersooramiga taassuma. Taavalu ingerlaannarlunga ukiukkut sulilerlunga taamanikkut. Ukiut marlungajaat ima ilakka Akunnaamiip taava inissaqaleratsippitoq qinnguani taakkua sisamaqiaanikkut illut. Sanasut siullerpaat inermat tassa siullerpaat iserpugut tappikkugut uagut. Sisamaalluta. Uagut ataaniippugut marluulluta allat qulaaniipput taamanikkut. Iluaq ilaqutaqarluni taamanikkut. Taamanikkut tassa umiarsuaqqamiillunga 1966-imi imaat. Nalunaarput aterami aallarniarluta kujammut. Aterami oqarpoq niviartumukalaarinngoq. Taamanikkut niviartoqqaasuusartarmat ila isumaqarpunga naveersinniarlunga, naveerniarlunga ajuaqugaanga. Iserama oqarpoq qeqqamut naalaganngussaatit. Sunaaffa naalagaa suliunnaartissimallugu. Tassa naalaganngorpugut tassa aamma ajornartorsiutiginngilara tassami, tassani umiarsuaqqamik maskiinerisuullungalu pissimaanniugama taamanikkut ila taakku ataatsikkut tamaasa suliaraakka. Aamma ilisimaarilluarakku Aasiaat. Ima tassa qeqqamut pivunga. Qeqqameeriarlunga Henrik Lundimut nuuppunga aamma ukioq alla. Taava 68 69-imi atuarpunga, selvskiberitu atuarpunga, pugut tamaanngaanniit arlarilluta. Jens Borolu, Karilu, Christian Olsen, Karl Siegstadilu, uangalu. Taakkuinnaangunarpoq, Matsiugaluartoq taanna kisianni tamaanga angerlarpoq ukiut ilaa. Tassa atuarpugut, atuaqatigiippugut taamanikkut. Utoqqasaaluinnaangajassuulluta atuaqatigiikkatta taamanikkut nuannersorujuit ikattorsuulluta atuaqatigiikkatta ila 30 sinneqarluta aallartippugut kisianni ilannguarluta taamaatipput taamanikkut aammami tassa siornatigut misilissimanngillugu ila atuaratta artornalaartuugami. Tassa 69-imi ineratta Sortia, imaattumilaariarlunga, Henrik Lundimeeqqilaariarlunga Sortiamut naalaganngorpunga. Naalagaaffigalugulu ukiut 22-lut. Nuannersorujussuuvoq. Nuliaralu tassani angalaaqatigiinnikuuvugut ukiorpanni. Taavalu aamma Angaju Ittumeeqatigiinnikuuara aamma ukiuni tulleriiaarpanni. Ukiut 25 immaqa sinnilaarlugit umiartoqatigiippugut marluulluta. Silarparujorujorujussuit tikinnikuuagut. Uanga Kalaallit Nunaanni amigaatigaara taamaallaat Illoqqortoormiut tassa. Sinneri tamaat takusimavakka Kujataani nunaqarfiit pingasuunnguatsiarput kisianni tikinnikuunngilakka. Avaqqunnikuuakka kisianni tulaffiginikuunagit. Sermiligaaminngaanniit Siorapalumut tamaasa nunaqarfiit takunikuuakka. Taakku pingasut kisiisa amigaatigalugit. Massakkut pissutsit eqqarsaatigalugit ilaanni immaqa sungiusimasarinngikkaanni qasunakujuttaraluarpoq angallataannarmi ilaa ullorpassuit najugaqarluni taannaannaq aamma atisaat eqqiarneriallallu ilaa atugarisa eqqarsaatigigaanni iniminiminiarannguit atorlugit ullorparujorujussuarnik ilaanni qaamasinnertugut. Ataasiarluta soortiami tassa aallaratta, juunitniani aallaratta uanga Aasianninngaanniit tikippunga september 28-niunnguatsiarpoq. Tassa taamaattoq suli sinneqartarpugut. Pikkunalaartartorsuuvoq. Aamma ilaqutaqarluni, meeraqarluni, nuliaqarluni pikkunartorujorujuuvoq taamatut sulisarneq. Tassami sulinerput eqqarsaatigigaanni ukioq uanga soraarninngorlunga taartaasarnikka ilanngullugit ukiut 47 tassa suliffimmi ataatsimi suliuvunga tassa umiartortuuvunga ilaa allamik suliaqarsimanngisaannarpunga umiartortuuvunga. Kisianni soorunami allanik suliaqartaraluarpunga suliffimmi avataani uanga nammineq soqutinngisanni ilaa. Kisianni tassa ineriartorneq ilaa eqqarsaatigalugu tulluusimaartarpunga uanga KGH-minngaanniit suleqataasimagama nutarternera tikillugu aatsaat nutarterineq tassa aatsaat inereertoq soraarninngorlunga nuannersorujussuuvoq. Misigisimasannik pikkunalaartunik oqaluttuassaguma arlalipparujussuugaluarpoq kisianni immaqa nuannersutilluunniit takorloorlugit ilaa soorlu ernisooratta aamma taanna nuannersortalipilorujussuugami. Tassaana Attuminngaanniit ilaasoqaratta niviarsiannguamik erniartortumik tamaanga Aasiannut. Taava Kangaatsiamiikkatta sulaap nuliama allagisimagaluaraa aamma oqanngimmat oqaatiginngimmagu tassa aallaqqikkatta tassalu taarsilersoq. Alianaattorsuulluni kisianni taamanikkut qujanartumik. Qeqertarsuatsiaat qaangerlutigu una anillakkami oqarpoq: Takanna ilaasorpoq ernisulerpoq. Tassalumi atortussaqanngilagut angallammi ilaa ernisunut atorsinnaasumik. Nuliara meerartaarnikuugami arfanilinnik ajunngilaq. Kisianni aamma ilaasoqaraluarpugut, ilaasoqarpugut aamma meeqqioreersimasumik arnamik. Tassa kisianni taanna ilaa ernisuttoq tamatta ilaa ima takorluuppallaannginnatsigu uangami aamma ingerlaarpugut taarma ilaa. Taava tassa siullermik Aasianni atatseqaqqaarpunga napparsimavimmut raatiukkoorlunga telefonikkut oqaloqatigalugu. Taava ilitsersuuppaatigut taavalu attaveqarfigisaqqullugit akulikitsunnguanik tassa akuersaarpakka. Tassa taamanikkut bedstefanderput kiffatoqarsuara taanna soortiami ukiut 22 kiffarisimasara aqukkami taamanikkut meeraattoruna. Meeraattuugami meeqqerituut kisianni. Tassa ippullugu aqukkami ilaa soorunami taama ratarersortulu pigatta. Ai, orneqattaarsinnaanngilarput soorunami alakkartarparput. Assut arnartatsinnut pikkunarunarami taanna ilaa. Taamaalluni anillakkami una oqarpoq tassa niaquaput tuppoq. Taava allatut ajornartumik atassarpunga aasiit Aasianni napparsimavimmut. Ilitsersuuppaatigut Piarnuup aallalersoq ima parsiarluta. Nakorsaq pujortileriagallarmagu taamanikkut. Ilitsersuuppaatigut allatut ajornarsivippat nakkartiinnassagaa ilaa taavalu qalasiat kipinagu uninngatiinnarlugu. Immaqa tassami anersaartorpat ila. Taava tassa taamariara una oqarpoq tassa naamik niaqquapput tukkami pakkisimaannginnalerpara. Taava oqarmat tassami nallinnarpunga aamma ila taama piffikkitigisumik allanillu ilaasoqarluta, aamma tassunga inummut nuannerunanngilernisuttumut aamma nilliallunilu pigami uaguulluni annikilliusarnarami ila. Taava ilummut saakkatta qallunaarsuarmi tassa Maniitsumut pilluta piaarniuk naapikkatsigu. Taava tassa taliffigigamitigut. Taliffigalutalu oqarpallappoq maangagu ikaannginnarli. Uffa niaqqunnguaq futtoqqasoq pakkisimasaara. Una oqarpoq naameqqisaa imaattorsi pisussinnaanngilaq niaqquaq futtoqqavoq pakkisimaannarigaanni juumut ikiniarli ikigami aamma aterami aatsaat apissikasuiniarlugu qangali ungaarpallereerpoq takananngianninngaanniit sunaaffa taamuinnaraat ila. Uagut piumaguni tassa juumuorluarsinnaagaluarpaa taamanikkut. Tassa ajunngilaq. Nuannersortaqarami aamma taanna. Taava taanna juumooq kalaaliugami ila maannakkut immaqa toqoreerpoq aamma taanna. Immaqa oqarsimapput nuliannut ernisooqqaataa. Tassami angallammi ernisoorneq aatsaat misilipparput qajoqanngissanilu. Oqarfigisimavaa ulikkaarpunga sallulluni uffa paajaateqarluta aasaammatta amoqqagassasi Simiuni paajaataasi ila køleskabip iluaniit immaqa annikigalutigu ila pinaveersaagarput. Taanna tunniussimavaa simeriarlugu tassami tikilerluta ila. Suli nungukkua tamaat puttasunut kanani talilluta. Tassa torrallata ila ulikkaarpunga suli nungunngikkaalu qanga talereerpugut. Taava tassa ajunngilaq. Tassa ajunngitsumik taanna naammassivarput. Taava aamma oqaluttuassartaqalaarpoq taanna. Tassa taanna bedemandерput nuannersuugami meeqqerituujugami aamma tassa. Allaanngilami nammineq meerartaartut ila tassa nuannaarnermik tassami aamma immaqa aatsaat taamaattunut aamma misileqataavoq. Taava taamanikkut puinni nalaaniikkami qaaqquaatigut imerniartarfik pinga nanuaqqamik ateqarunarpoq, kapuciniugallarmat ila qaaqquaatigut tappikkunga tassa. Uagut puinniuteqarannut ila immaqa taamanikkut. Nammineq akilertassagamigit tassa qaaqqusaat. Tappikkunga iseriaraluaratta ulikkaartoq. Taava utiinikkumut taamanikkut atorami. Tassa kammagigamigit taassuma pingajuttut ilaa. Imaaliallakkatta utiilimut suliatangiukkatta anequallappat qangali isertereerpaatigut. Aajukorsuit tassa. Akiliuna uagut puinnilersuerusaarninnguarliun. Taava aqagukkut sapaatigut aqagukkut ila. Qasigianngualiarpugut raajanik iluissiaasiartorluta. Tassa naamik sapaatiunngilaq taamanikkut. Sumi pissarsimanerpugut aajuna paajaateqangaarami karsi marlorlugit paajaatigivaa ila. Atasuineq suli amaarami ila. Ima atasuineq qaaqqusiuk siuanut perusunnguit ingerlaarattami ila. Taamaalluni umiarsuaq uparualerpaat bamse tanniugallarmat ila. Kingunitsinni ersersimagami Qasigiannguit tungaanut ingerlatsut. Tassali taanna ilarput nuannaarnermi ila. Ima qisussuarmik usseraasarluni qanilleriarmik usseraarsimagami ila angutinniartuasaarluni. Tassa malikkaatigummi ungasippallaanngitsoq kiami eqqarsaatiga una oqarpoq Qasigiannguit qalittoralaannguanngortigit savik karrannguanut pilluta. Aap, silaannaukkassaqaaq uteriisiinnarpoq unnummut sulisussaanngilaq alakkarnia. Marluk alakkarpoq. Ila simiiaasimagami ajornera nerriviattaqaava ulikkaavippoq simeerikkat, simeerikkat. Aajuku tassa piumagaanni. Sunaaffa tamarmik asiusussat. Taava ila sivitsunngitsoq ila tassanngaanniit orfaaleqigatta mannalu qattunganersuaq tamanna orfaaleratta assorujorujuk. Taakku paajat nakkaaleramik natermut tassalu kuuttorsuanngortut. Taanna inuup ulappuserami taamaalillugu eqikkaluaragami soorunami unitsissinnaannginnamigit ila. Annaasaqalaarunarpormi taamanikkut simerneqanngitsut kisianni taakku simersuat tamaasassuarmik tassa asiupput. Useqagatta sunaaffa malinnaavisigit orfaatikkaat.